dawˇ peuˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shu yawˇ ve a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, bon yehˬ awˬ hk'aw gaˬ la leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui la ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ bon uiˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve Liꞈ hpu awˬ lawn lonˉ lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ-oˆ k'oˆ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ ve htaꞈ keunˍ daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ-oˆ k'oˆ ve htaꞈ teˇ geh awˬ lawn lonˉ teh leh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo gaˬ la ve yaˇ nehˬ yaˇ nu chaw mawˇ yaˇ ehˉ htaꞈ taˍ leh, ngaˬ awˬ to htaꞈ taˍ leh, ngaˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ cawˬ hehˉ laˇ. Maˇ cawˬ taˍ le. Ngaˬ awˬ to htaꞈ taˍ leh venˇbaˆ cawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh awˬ shiˍ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ loˬ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ maˇ dawˇ mawˬ leh maˇ shiˍ ceh ceh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ maˇ g'a. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, shu ve venˇbaˆ chi hiehˉ ve a k'o mawˬ puiˉ jaˇ le. A shu yawˇ ve venˇbaˆ chi hui ve a k'o, ngaˬ hui maˇ mawˬ puiˉ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, venˇbaˆ te ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o k'o, awˬ to hkui sheh laꞈ sheh maˇ te yaꞈ kaꞈ, mehˆ shiˍ ceh nyi yaꞈ kaꞈ, nyi ma hk'aw ceh dawˇ yaꞈ kaꞈ, venˇbaˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ lehˬ venˇbaˆ maˇ cawˬ, ngaˬ lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ, ngaˬ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te yaꞈ cawˬ, oˇ hk'e dawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, mehˆ shiˍ ceh nyi yaꞈ ve kaꞈ yaꞈ-oˬ ve ceˇ, te-oˬ ve ceˇ venˇbaˆ, nyi ma hk'aw ceh dawˇ a ve ceh kaꞈ venˇbaˆ chi hpehꞈ-oˬ ve, venˇbaˆ te chehˇ-oˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ teˇ hkawˇ cawˬ, kuˇ toꞈ taˍ pehˇ ngaˬ yehˇ taˇ peˆ taˍ k'oˆ ve le. Daꞈ ve kanˉ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ teˇ pehˇ, venˇbaˆ awˬ hk'e teˇ cawehˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve kanˉ chi awˬ teˇ pehˇ ceh cawˬ ve, venˇbaˆ lonˉ awˬ hk'e teˇ cawehˬ cawehˬ pfuhˇ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a te aˉ ve peuˬ leh, daꞈ ve htaꞈ maˇ g'a te aˉ ve chaw, maˇ daꞈ ve htaꞈ g'a te hui aˉ leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te aˉ ve chaw hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ, nyi ma peꞈ hkuˇ leh dawˇ hpfuhˇ leh, maˇ daꞈ ve, maˇ cawˇ ve, chi maˇ cawˇ law, chi maˇ daꞈ law k'oˆ leh, dawˇ shiˍ leh dawˇ haˍ leh hpehꞈ bawˬ leh, maˇ daꞈ ve maˇ cawˇ law k'oˆ ve, chi chaꞈ chiˇ ve awˬ ceuˬ law, ngaˬ hui te tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ law, chi ve awˬ ceuˬ chi maˇ te cawˇ law, chi ve lehˬ awˬ ceuˬ chi lehˬ maˇ daꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve aꞈ pa taw, g'awˆ baˬ taˉ ve, chiˆ baˬ taˉ, chiˇ baˬ taˉ ve, teˇ pawˆ tiˉ hpfuhˇ k'awꞈ la ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te-o ve, teˇ pawˆ maˇ k'awꞈ te-o ve, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Maˇ daꞈ ve haiˬ jaˇ ve chaꞈ chiˇ jaˇ ve, cehˇ kaꞈ maˇ daꞈ-o ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo te leh, daꞈ jaˇ ve hteˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Maˇ daꞈ ve chaꞈ chiˇ jaˇ ve maˇ cawˇ, ngaˬ haiˬ jaˇ maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve te aˉ ve yoˬ. Ngaˬ te a ve chi maˇ daꞈ law, maˇ cawˇ law k'oˆ leh dawˇ shiˍ leh, nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ ve mehˆ g'uiˬ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh, daꞈ jaˇ ve cawˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ ceˇ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ, dawˇ hpfuhˆ taˉ leh hk'e te chehˇ a ve maˇ heˆ. Dawˇ hpfuhˆ dawˇ hpfuhˆ peuˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ te ve maˇ heˆ. Dawˇ hpfuhˆ peuˬ leh nyi bawˬ jaˇ leh chaꞈ naˍ jaˇ leh maˇ k'awꞈ te-o ve, chiˇ baˬ-oˬ ve, daꞈ ve cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'awꞈ la ve htaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ tcuhˉ kuiˬ chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3, ka naˉ 8, Luˉkaꞈ 3:8 leh 14 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ bon maˍ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hpfuhˇ htaꞈ keunˍ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ htaꞈ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ-oˆ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˍ mehˍ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ lehˬ mehˍ, yaꞈ nyi a taˍ leh chi teˇ hkui a taˍ leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ loˍ mehˍ k'oˆ leh, yaꞈ nyi Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ bon hkawˇ maˍ leh iˉ kaˆ tuˬ baˆtiˆsaˬ piˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, chaw moˍ lonˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ yawˇ geh laˬ ve yoˬ. Chaw moˍ lonˉ hk'a biˇ laˬ leh yawˇ geh iˉ kaˆ tuˬ la ve, bon hkawˇ na la ve awˬ hk'aw lo chaw laiˉ htaiˍ cawˬ ve yoˬ. Shaꞈ hteˇ teˇ hpaˍ, hpu cawˬ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Hpaˍriˍsehˇ, Saˍtuˇkehˇ teˇ hpaˍ, awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ hpaˍ, Roˉmaꞈ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ teˇ hpaˍ, chi teˇ hpaˍ awˬ moˍ lonˉ laˬ ve yoˬ. Yawˇ geh laˬ leh yawˇ geh bon hkawˇ ca na la ve yoˬ. Baˆtiˆsaˬ ca hkanˍ yuˬ la ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ bon hkawˇ maˍ leh yawˇ hui htaꞈ iˉ kaˆ tuˬ piˇ awˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaw taˉ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh keu daꞈ ve awˬ shiˍ htaꞈ nawꞈ chehˇ-oˆ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ keu daꞈ ve awˬ shiˍ htaꞈ nawꞈ chehˇ-oˆ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve awˬ hk'aw lo, chaw mawˇ awˬ hoˉ leh Hpaˍriˍsehˇ, Saˍtuˇkehˇ teˇ hpaˍ, paw sha ve chaw teˇ hpaˍ Yoˇhanˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le. Oˇ hk'e k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te leh a shaꞈ g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ leh k'awꞈ na hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e na hk'awꞈ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaꞈ teˇ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ, shaꞈ teˇ teˇ hpaˍ htaꞈ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, nawˬ hui awˬ hk'aw lo aˉ poꞈ nyiˇ hk'oˆ cawˬ k'o, maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ teˇ hk'oˆ pehꞈ piˇ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, maˇ g'a caˇ ve meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ chehˇ ve, maˇ g'a caˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ-oˆ tehꞈ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ leh shaˍ hteˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ hk'oˆ cawˬ k'o teˇ hk'oˆ piˇ k'oˆ ve, lawˇ hpaˆ taˇ uiˍ k'oˆ gaˇ ve, lawˇ hpaˆ taˇ cawˬ piˇ. Nawˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lawˇ hpaˆ htaꞈ yuˬ baˬ. Nawˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve htaꞈ nawˬ hui awˬ pon ceh taˇ yehˇ. Nawˬ hui awˬ pon ceh taˇ tiꞈ leh taˇ caˇ. Shu htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ ga piˇ. Maˇ cawˬ ve chaw caˍ piˇ taw piˇ. Aˉ poꞈ maˇ veuꞈ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ pehˬ piˇ. Lawˇ hpaˆ uiˍ leh nawˬ ceh tiˉ taˆ tiꞈ leh nawˬ a shaꞈ, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ piˇ. Lawˇ hpaˆ htaꞈ yuˬ baˬ k'oˆ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo lawˇ hpaˆ htaꞈ yuˬ baˬ k'oˆ gaˇ ve bon maˍ hkawˇ yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Nyiˇ moˍ cawˬ ve aꞈ kehˉ lawˇ hpaˆ taˇ uiˍ k'oˆ leh yawˇ hui htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve yoˬ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e na piˇ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui k'o hk'aˬ hk'e g'a k'awꞈ te tuˬ le k'oˆ leh na piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'o, nawˬ hui awˬ hkawnˍ shaw ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ leuˉ taˇ shaw ceˇ. Shu chi hk'e ceh te tcuh k'o chi hk'e ceh shaw. Lawˇ hpaˆ uiˍ leh shu mawˇ shu jeˬ heuˆ gaˇ leh awˬ leuˉ shaw caˇ ve teˇ ceuˬ taˇ te. Nawˬ hui awˬ hkawnˍ shaw ve teˇ yanˇ htaˇ keunˍ daꞈ ve hk'e ceh shaw loˬ. Awˬ leuˉ taˇ shaw k'oˆ leh, awˬ hkawnˍ shaw paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ na ve, ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'o hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'awꞈ na ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, a shu ve mawˇ htaꞈ kaꞈ taˇ ca hiˉ yuˬ ceˇ. A shu ve mawˇ htaꞈ kaꞈ taˇ ca hiˉ yuˬ ceˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu ve mawˇ htaꞈ ca hiˉ yuˬ lu yuˬ chehˇ ve chaw kaꞈ a sho-eˬ htaˇ chaw hk'e le cawˬ kaꞈ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ le. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˇ heˆ heˆ ve htaꞈ taˇ ca k'oˆ ceˇ. Maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ k'o taˇ k'oˆ ceˇ. Heˍ caˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ ca te ceˇ. Maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, shu ve mawˇ htaꞈ kaꞈ taˇ ca hiˉ yuˬ. Maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ taˇ ca k'oˆ. Shu htaꞈ ca heˍ caˇ ve teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ te k'oˆ maˍ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chaw kaꞈ mui a ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ maˇ heˍ jaw ve chaw lehˬ maˇ cawˬ taˍ le. Teˇ g'aˇ le le lehˬ heˍ tuˬ yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ pa awˬ e htaꞈ kaꞈ heˍ jaw tuˬ yoˬ. Awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ heˍ jaw tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw lo laiˉ pawˆ g'a heˍ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ chehˇ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo shu ve mawˇ htaꞈ kaꞈ taˇ ca hiˉ yuˬ. Maˇ heˆ heˆ ve kaꞈ taˇ k'oˆ. Shu htaꞈ kaꞈ taˇ ca heˍ caˇ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ nyiˇ ca baˇ caˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ cuˇ leh shu htaꞈ heˍ lehꞈ ve, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ te chehˇ ve htaꞈ Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw, maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ oˇ hk'e taˇ te k'oˆ leh maˍ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve hk'a shuˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htawˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo shu mawˇ htaꞈ shiˉ lai ve, shu htaꞈ maˇ heˆ heˆ k'oˆ ve, shu mawˇ htaꞈ hiˉ caˇ ve, shu htaꞈ g'aˇ caˇ ve, heˍ ve, tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a yaw tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon g'a nawꞈ tuˬ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ maˍ piˇ chehˇ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le le daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ awˬ pon maˍ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve chaw awˇ g'aˇ awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ g'aˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo maˇ cawˇ caweh te leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ taˍ ve, yawˇ venˇbaˆ awˬ dawˇ dawˇ hpfuhˆ taˍ ve yaꞈ hk'aˇ, cawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 27 ka naˆ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve Yuˇdaꞈ Saˍkaˍruˆ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ chi awˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ ca te htaˇ awˬ hk'e awˬ g'a kuiˬ hpawˇ aˬ myaꞈ hpawˇ ceh tiˉ shawˍ leh, awˬ taˍ pehˇ awˬ laꞈ g'awˇ ca te a ve yoˬ. Hk'e k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hpu haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ chi awˬ chaw ceuˬ ve seˇdaˆ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve, paˍ tiˍ awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chaw ceuˬ ve, chaw ceuˬ paˍ tiˍ ve awˬ hoˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e pa taw, yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi yawˇ ve awˬ moˍ hk'aw loꞈ la leh, yawˇ geh kanˉ te a laˇ k'o, yawˇ lehˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ yoˬ dawˇ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh awˬ laꞈ g'awˇ ca te ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hk'aˬ hk'e dawˇ le. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hkaoˍmonˇ ngaˇ shiˍ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh a kaꞈ, 12 hk'awꞈ lawˇ leuˉ htaˇ hk'a gaˬ te puiˉ ve law. Hk'e pa taw, ngaˬ hui awˬ moˍ hk'aw loꞈ la k'o, yeˆ hkaˍ awˬ pon, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ moˍ dawˇ haˍ tuˬ maˇ loˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a biˇ te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ dawˇ ve ceˇ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, chaw suh teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ pa taw, aˇ chi lehˬ ngaˬ hui maꞈ bawˆ teˇ yanˇ htaˇ suh peuˬ k'o kaꞈ, teˇ pawˆ k'awꞈ teꞈ tu la leh bawˆ k'o lehˬ ngaˬ hui g'aˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e dawˇ ve ceˇ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ iˉ kaˆ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ kaꞈ tehˬ piˇ g'a ve, iˉ kaˆ hk'oˆ kaꞈ yaꞈ k'aw juˇ k'ai g'a ve a mawˬ pa taw, yawˇ chi aˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ chi a caw leh k'ai tuˬ maˇ loˍ. Hk'a peu-eˬ iˉ kaˆ chi ve a yaꞈ k'aw juˇ hpaˍ k'ai leh co pawˆ maꞈ bawˆ k'o lehˬ g'aˇ tuˬ yoˬ tehꞈ dawˇ leh, yawˇ chi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ ca te taˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ dawˇ ve hk'e le maˇ hpehꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon k'awꞈ maˍ ve awˬ shu mehˆ hpfuhˇ teˇ paˉ htaꞈ la k'o teˇ paˉ hk'oꞈ piˇ, canˇ paˍ kaꞈ haꞈ loˬ k'oˆ leh, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ loˬ tehꞈ k'awꞈ maˍ pa taw, yawˇ dawˇ a ve leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve leh maˇ hawˍ daꞈ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Saˍtuˇkehˇ leh chaw mawˇ Hpaˍriˍsehˇ hui geh hpu 30 htehꞈ te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ca haw ca taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu suhˉ jeˬ leh tiˇ pehˍ tuˬ te ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ la ve, Ngaˬ lehˬ yaꞈ jaˇ-oˬ law. Ngaˬ lehˬ venˇbaˆ te peuˬ law. Teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw htaꞈ kaꞈ ngaˬ chiˇ aꞈ piˇ taˍ peuˬ law k'oˆ leh, yawˇ venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, hpu 30 htehꞈ yuˬ leh bon yehˬ lo k'awꞈ g'uiˇ k'ai ve yoˬ. Bon yehˬ lo g'uiˇ k'ai leh, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve, Yawˇ venˇbaˆ g'a te yaꞈ peuˬ law. Nawˬ hui ve hpu ngaˬ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ k'oˆ leh, awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, Nawˬ te ve kanˉ htaꞈ nawˬ nyi loˬ. Te maˇ g'a-oˬ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi ma luˬ jaˇ leh, hpu 30 htehꞈ kaꞈ oˇ bon yehˬ hk'aw baˬ keu-a leh g'uiˇ k'ai leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ peˍ ca nyiˉ suh ve ceˇ. Chi ve lehˬ, venˇbaˆ tiˉ k'o dawˇ hpfuhˆ taˍ ve yoˬ. Yawˇ maˇ cawˇ, yawˇ yaꞈ jaˇ-oˬ law, yawˇ hpiˇ-oˬ law k'oˆ leh yawˇ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ taˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, daꞈ ve kanˉ te leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ maˇ gaˬ taˍ. Haiˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceh yawˇ peuˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aˇ lehˬ, dawˇ haˍ tuˬ uiˍ jaˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve venˇbaˆ aꞈ kehˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ maˇ yonˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ haꞈ ve, ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ g'a ve k'oˆ ve chi, ngaˬ yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve chi, ngaˬ hui ve venˇbaˆ aꞈ kehˉ maˇ jaˇ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ yawˇ maˇ yonˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh maˇ hpfuhˆ k'awꞈ laˇ. Yawˇ lehˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ haiˬ awˬ hk'aw lo ceh k'awꞈ suh taˍ ve, haiˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ceh yawˇ a shaꞈ sho taˍ ve, yawˇ hk'aˇ yawˇ k'awꞈ peˍ ca nyiˉ pehˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi lehˬ, venˇbaˆ tiˉ k'o dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Hk'aˬ yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'aw lo maˇ gaˬ taˉ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, daꞈ ve cawˇ ve awˬ bon maˇ cawˬ ve teˇ pehˇ kaꞈ maˇ hpfuhˆ hpfuhˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, awˬ hinˉ awˬ meunˍ awˬ shehˉ awˬ hpfuhˇ taˆ cheˇ maˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ taˆ la ve, k'awꞈ peˍ pa k'ai ve, awˬ htaiˍ k'awꞈ mvuh la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh haiˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw ceh jehˇ k'ai k'o lehˬ, chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na daꞈ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ ve 26, ka naˆ ehˉ 33 awˬ hk'aw lo cawˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu hpeh yuˬ tuˬ awˬ pon maˇ gaˬ sheˍ ve teˇ haˉ htaˇ teˇ geh mui leh mvuhˇ haˉ awˬ caˇ htaˇ, yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui awˬ hk'aw lo ngaˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ mehˍ k'oˆ piˇ htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ maˇ heˆ mehˍ, ngaˬ maˇ heˆ mehˍ k'oˆ ceˇ. Teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ lehˬ maˇ heˆ mehˍ k'oˆ ceˇ. Peˍtruˆ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Shu hk'a peu-eˬ nyi ma luˬ htawˇ, ngaˬ lehˬ nawˬ htaꞈ nyi ma maˇ luˬ ceˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, G'aˆ hpfuh maˇ bvuhˬ sheˍ htaˇ nawˬ ngaˬ htaꞈ shehˆ pawˆ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ. G'aˆ hpfuh maˇ bvuhˬ sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ shehˆ pawˆ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le k'oˆ k'o, Oˇ Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ lehˬ nawˬ geh teˇ geh suh k'oˆ k'o kaꞈ ngaˬ suh ve yoˬ k'oˆ ve mehˍ yawˇ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ geh teˇ geh g'a suh k'o kaꞈ yawˇ suh-a ceˇ. Shu hk'a peu-eˬ nyi ma luˬ leh, shu hk'a peu-eˬ hpehꞈ bawˬ leh nyi ma luˬ kaꞈ yawˇ lehˬ nyi ma maˇ luˬ. Shu hk'a peu-eˬ nawˬ htaꞈ hpfuhˆ kaꞈ yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ maˇ hpfuhˆ tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ oˇ hk'e k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu hpeh k'ai leh suhˉ jeˬ chehˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ shu mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Nawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh chehˇ-a ve chaw maˇ heˆ laˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ k'oˆ piˇ ve le. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ moˍ maˇ heˆ laˇ k'oˆ piˇ ve. Maˇ heˆ k'oˆ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ maˇ heˆ laˇ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ k'oˆ ve kaꞈ shehˆ g'aˇ ve tawˇ hkawˇ a yawˇ maˇ heˆ. Yawˇ ve awˬ meh aꞈ cuˇ leh yawˇ hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ k'oˆ leh yawˇ lehˬ shehˆ pawˆ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'aˆ hpfuh bvuhˬ la ve yoˬ ceˇ. G'aˆ hpfuh bvuhˬ la ve hkawˇ htaꞈ kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Peˍtruˆ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve, Nawˬ lehˬ g'aˆ hpfuh maˇ bvuhˬ sheˍ htaˇ ngaˬ htaꞈ shehˆ pawˆ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ Peˍtruˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ haw ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shu laꞈ k'a hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Peˍtruˆ leh awˬ chawˇ awˬ moˍ lonˉ lehˬ yawˇ hui ve kanˉ hpehꞈ ve ngaˇ ca ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ te k'ai ve yoˬ. G'uiˬ po hk'aw lo ngaˇ ca chehˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ g'uiˬ po awˬ jaˇ lo huˉ taˍ ve htaꞈ yawˇ hui g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh peuˬ leh shehˆ nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ teꞈ tu la leh, iˉ kaˆ yawˇ hui Peˍtruˆ leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ ngaˇ ca chehˇ kuiˬ lo k'ai leh yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ maw piˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ hui ngaˇ ca g'a-oˬ laˇ k'o na nyi piˇ yoˬ. Teˇ haˉ kaꞈ maˇ lonˉ ngaˇ ca ve ngaˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ nu lo jiˆ k'ai leh geuꞈ htaꞈ hpehˇ nyi k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ yawˇ hui geuꞈ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˇ hk'a biˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, hto chi lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve lawˬ k'oˆ leh yawˇ hui k'awꞈ dawˇ shiˍ k'awꞈ dawˇ mawˬ laˇ ve. Oˇ ve teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Peˍtruˆ htaꞈ k'awꞈ kuˬ piˇ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 21, 15 leh 19 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ kuˬ piˇ ve hk'a shuˍ, Peˍtruˆ lehˬ yawˇ te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Peˍtruˆ ceˇ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve laˇ k'oˆ leh na piˇ ve. Haꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve htaꞈ nawˬ shiˍ ve yoˬ k'oˆ ve mehˍ. Chi teˇ pawˆ ngaˬ hk'aˬ hk'e ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ shiˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ ve mehˍ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ shehˆ pawˆ na piˇ ve, shehˆ pawˆ hk'a gaˬ yawˇ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve nawˬ shiˍ ve yoˬ k'awꞈ k'oˆ ve. Hk'e k'o, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ ve k'o, ngaˬ ve yawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ-oˆ k'oˆ leh yawˇ htaꞈ shaˍ piˇ taˉ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ shaˍ piˇ taˉ ve hk'a shuˍ, Peˍtruˆ lehˬ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, yawˇ a shaꞈ suh htaˇ hk'a gaˬ, a shaꞈ leh htaˇ gaˬ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ tcuh taˉ ve kanˉ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te tcuh ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ te taˉ ve yoˬ. Tuꞈ ve hkanˍ ve, shu fawˉ shu mehˍ ve, ciˍ yanˍ ve laiˉ ceuˬ ve htaꞈ hkanˍ pfuhˇ leh, suh htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haˉ pui hkuiˉ daw hpehꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hoꞈ ha pa ve hk'aw peuˬ lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, loꞈ-e kuiˬ yiˍ miˉ hpeꞈ paˇ lo Peˍtruˆ ve awˬ ha lonˉ teˇ maˬ te teh laˇ ve yoˬ. Laꞈ sheh hk'aw kaꞈ sawˉ lonˉ teˇ maˬ g'awˇ leh huˉ a ve awˬ ha te teh laˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve aˬ htoꞈ ma te teh ve le k'o, chi Peˍtruˆ ve awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ maˍ laˇ ve, mvuhˇ naw ma hk'oˆ loꞈ-e tuˬ ve sawˇ, yiˍ miˉ sawˇ Peˍtruˆ ve laꞈ sheh hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ htaꞈ aꞈ piˇ taˍ ve, ngaˬ hui mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo loꞈ-e tuˬ ve yaꞈ k'aw lehˬ, yiˍ miˉ hpeꞈ ve sawˇ htaꞈ Peˍtruˆ laꞈ sheh hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ teˇ naꞈ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ baˬ taˉ htawˇ, venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ, jawˇmawˇ ve kanˉ htaꞈ tuˬ ve haˍ ve shu fawˉ mehˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hkanˍ leh awˬ leh suh htaˇ hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ ve hk'aw lo coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo te taˍ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh htaˇ awˬ hk'e, oˉ k'oˍ hteˇ te leh laꞈ sheh nyiˇ paˉ hk'aˇ te leh htaꞈ peꞈ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ Peˍtruˆ chi yawˇ awˬ hk'e yawˇ ve jawˇmawˇ hk'e le maˇ suh kuiˬ k'oˆ ceˇ, yawˇ a oˉ k'oˍ hk'ehˇ hk'aw te leh htaꞈ peꞈ laˇ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o, oˉ k'oˍ awˬ hawˉ te leh hkui sheh awˬ na te leh Peˍtruˆ htaꞈ shu htaꞈ peꞈ piˇ taˍ ve, G'uiˬsha kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ taˇ taˍ ve daꞈ jaˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peˍtruˆ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chi haiˬ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo te leh daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ taˍ ve, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve cawˇ ve venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ te taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ lawn teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'e, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 23 ka naˉ 41 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn chi awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ, yawˇ awˬ paˇ lo chaw paˉ awˬ paˇ teˇ paˉ teˇ g'aˇ htaꞈ keu taˍ ve chaw haiˬ nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw haiˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'e, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ naˍ mvuhˇ naˍ taweh maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ awˬ hk'e, hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ nyiˇ g'aˇ lehˬ chaw haiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Te yaꞈ ve pa taw, hkanˍ kuiˬ hk'aˬ cawˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ nyiˇ g'aˇ g'a hkanˍ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ nyiˇ g'aˇ lehˬ chaw haiˬ hpehꞈ ve pa taw, haiˬ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te ve pa taw, te yaꞈ ve htaꞈ pa taw, hkanˍ kuiˬ hk'aˬ cawˇ ve hk'e le g'a hkanˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ venˇbaˆ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ. Yawˇ lehˬ awˬ tehˬ na ve hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ teꞈ chiˉ venˇbaˆ maˇ cawˬ. Yawˇ htaꞈ chi hk'e k'oˆ ve nawˬ venˇbaˆ htaꞈ maˇ kawˆ laˇ tehꞈ, yawˇ awˬ chawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ mehˍ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le k'oˆ k'o, Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh teˇ geh Paˍraˍdiˇsuˆ awˬ hk'aw lo gaˬ peuˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ haˉ yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ piˇ taˍ ve, yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh chaw nyiˇ g'aˇ teˇ geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ g'aˇ ceh tiˉ htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a taˍ ve, teˇ g'aˇ lehˬ htaiˍ hk'awꞈ ve maˇ g'a. Shaˉ maˇ cheˆ sheˍ nyiˇ k'aˍ suh la paˇ neˇ yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ keu-a ve, hk'e kaꞈ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ sheˍ. Teˇ g'aˇ awˬ hk'e venˇbaˆ maˇ daꞈ ve tawˇ hkawˇ, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve tawˇ hkawˇ k'awꞈ yaw chehˇ sheˍ. Nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ maˇ heˆ laˇ? Ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ, nawˬ awˬ to kaꞈ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ-e tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ ve le. Tawˇ hkuiˍ ve tawˇ hkawˇ yaw ve, maˇ shawˍ maˇ caˆ k'oˆ ve, nyi ma uiˍ nyi ma mvuh ve, laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ keu-a leh shaˉ cheˆ la yoˬ yoˬ teˇ chehˇ kaꞈ nyi ma maˇ paˇ sheˍ. Chaw haiˬ oˇ teˇ g'aˇ nyi ma uiˍ jaˇ mvuh jaˇ sheˍ, tawˇ yaw ve kaꞈ mvuh jaˇ sheˍ, nyi ma maˇ paˇ. Shaˉ cheˆ la yoˬ. Chi awˬ miˬ niꞈ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Hk'e kaꞈ nyi ma maˇ paˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ te yaꞈ jaˇ peuˬ ve yoˬ. Venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve chaw hkanˍ kuiˬ leh hkanˍ cawˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui nyiˇ g'aˇ g'a hkanˍ chehˇ ve chi lehˬ, cawˇ hkanˍ cawˇ ve yoˬ. Hkanˍ kuiˬ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ taˍ ve, yawˇ yaꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ lehˬ lehˬ yaꞈ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ dawˇ hpfuhˆ taˍ ve, chi htaꞈ pa taw, laꞈ haˉ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ taˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh Paˍraˍdiˇsuˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a gaˬ ve, awˬ nu yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ suh la paˇ neˇ shaˉ cheˆ la yoˬ kaꞈ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ taˍ ve oˇ ve teˇ g'aˇ hk'aˬ hk'e gaˬ hehˉ le. Nehˇ hui a shu hk'a dawˇ nyi le. Yawˇ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ lehˬ, chi suhˉ tiˉ cawˬ le. Chi teˇ g'aˇ kaꞈ haˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ k'o hk'awꞈ nawˉ leh ve yoˬ, shaˉ cheˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chi hpaˇ chi awˬ shaˉ maˇ cheˆ sheˍ nyiˇ k'aˍ a cheˬ miˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh Paˍraˍdiˇsuˆ hk'aw lo g'a gaˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'e awˬ yanˇ cawˬ maˇ jaˇ sheˍ k'oˆ chehˇ na sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw ve yaˇ ve a shaꞈ chi awˬ ca k'oˆ maˇ g'a lo le. Aˉ nyi htaˇ ceh naꞈ uˉ te daꞈ chehˇ kaꞈ yaꞈ shawˉ k'o suh la ve law. Aˉ nyi htaˇ ceh mawˬ kaꞈ aˬ meuꞈ teˇ hkui k'o suh la ve law. chaw yaˇ ve a shaꞈ chi iˉ kaˆ shaˆ hk'a shuˍ ceh hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ tuˬ ve lehˬ, chi teˇ hkui chi teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha teh taˍ laˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ hkui hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ leh htaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ k'o lehˬ, awˬ yanˇ maˇ cawˬ le. Awˬ leh meuˇ awˇ g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve hk'e, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 16, ka naˉ ehˉ 19 leh 31 awˬ hk'aw lo cawˬ ve, Saˍhteˇluˆ leh Laˍzaˍruˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Saˍhteˇluˆ chi awˬ paw sha jaˇ leh, hpaˍ nyi naˆ meuˇ-e ve veuꞈ k'aˇ hpfuhˇ-e ve daꞈ jaˇ ve aˉ po veuꞈ k'aˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ veuꞈ leh teˇ nyi le le ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti tawˍ leh pyawˬ chehˇ ve ceˇ. Laˍzaˍruˆ meh ve teˇ g'aˇ awˬ chi awˬ hk'e, Pawˇluꞈ k'uˉ hpfuhˇ-e a naˍ tiˉ tiˉ te leh yaꞈ k'aw k'aꞈ juˇ maˇ gaˬ lawˬ lehꞈ paˍ hpehꞈ ve ceˇ. Yawˇ yaꞈ k'aw k'aꞈ juˇ maˇ gaˬ ve pa taw, naˬ kuiˬ teˇ to teˇ laiˉ kaꞈ naˬ kuiˬ tiˉ tiˉ Pawˇluꞈ k'uˉ hpfuhˇ-e hpehꞈ ve, shu ca taˆ leh oˇ awˬ sha hteˇ ve yehˬ miˉ hpeꞈ paˇ awˬ ca baˬ ve ceˇ. Laˍzaˍruˆ chi awˬ, oˇ teˇ hk'aˇ chi a leh Saˍhteˇluˆ caˇ leh sheˆ ve hpui lawˇ hawˇ ve aꞈ caˇ gaˇ ve ceˇ. Caˇ gaˇ ve pa taw, oˇ kaˬ lo ca chehˇ taˍ ve ceˇ. Yawˇ ve Pawˇluꞈ k'uˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hpui shawˍ lehꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ nyi htaˇ, Saˍhteˇluˆ kaꞈ suh leh, Laˍzaˍruˆ kaꞈ suh leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo gaˬ-e ve yoˬ. Saˍhteˇluˆ suh ve awˬ hk'aw gaˬ-e le k'oˆ k'o, haw jaˇ chiˆ jaˇ ve aˬ miˍ buiˬ hpu miˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ-e ve. Laˍzaˍruˆ chi awˬ hk'aw gaˬ-e le k'oˆ k'o, Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma peu hk'oˆ lo gaˬ-e ve k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu 11 tawn awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Laˍzaˍruˆ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ chehˇ kuiˬ lo, paw sha paˍ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ chehˇ kuiˬ lo haw jaˇ chiˆ jaˇ ceˇ, iˉ kaˆ kaꞈ shiˆ jaˇ ceˇ. Laˍzaˍruˆ ve laꞈ naw meuˇ te leh iˉ kaˆ teˇ jaˆ tuˬ leh ngaˬ mawꞈ k'aw hk'aw ciˉ keu-a tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, k'ai maˇ hpehꞈ, laˬ maˇ gaˬ, lawˬ hk'oꞈ naˉ jaˇ, chaw paˇ oˇ paˇ k'ai maˇ gaˬ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'o, Laˍzaˍruˆ aꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ k'oꞈ-e peu leh, cawˬ taˉ ve yawˇ ve awˬ nyi paˍ ngaˇ g'aˇ htaꞈ ciˉ ca k'awꞈ maˍ piˇ tcuhˉ. Yawˇ geh miˬ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo haw jaˇ chiˆ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, hkanˍ haˍ jaˇ kuiˬ, tuꞈ hkaꞈ jaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ gaˬ la tcuh gaˇ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ piˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo bon maˍ paˍ, bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ chehˇ taˍ ve yoˬ ceˇ. Chaw oˇ teˇ hpaˍ maˍ ve sheˆ ve hkawˇ kaꞈ maˇ na k'o, suh-a ve chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ teꞈ tu la leh, ca k'oˆ piˇ kaꞈ yawˇ hui yonˍ tuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ k'oꞈ-e leh k'awꞈ ca k'oˆ tuˬ a hkaw-anˬ maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ Saˍhteˇluˆ chi teˇ g'aˇ aˬ ma te leh yawˇ miˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo g'a loꞈ-e le k'oˆ k'o, yawˇ paw sha jaˇ leh, hpu peh jaˇ leh Saˍhteˇluˆ hpehꞈ leh g'a loꞈ-e ve maˇ heˆ. Yawˇ peh jaˇ ve, paw sha jaˇ ve, yawˇ chehˇ sha jaˇ, yawˇ chehˇ pyawˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ htaꞈ maˇ te taˍ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ ve kanˉ htaꞈ teꞈ chiˉ kaꞈ yawˇ maˇ te taˍ. Yawˇ ve a loˍ, yawˇ ve taˇ pyawˬ hk'aˇ suh teˇ nyi le le ha lehˬ ha k'a hti caˇ hti dawˬ chehˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ te taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ puiˉ ve, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˆ g'a ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ maˇ g'a ceˇ. Hk'e k'o, a shu yawˇ ve taˇ pyawˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ maˇ g'a ceˇ. Hk'e k'o, nyi ma uiˍ ve mvuh ve cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ maˇ g'a. Nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ maˇ cawˬ ve chaw, caˆ muiˬ puiˉ ve chaw, nyi ma uiˍ ve mvuh ve chaw lehˬ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ tuˬ yawˇ hui maˇ shiˍ ceˇ. Nyi ma uiˍ ve chaw, caˆ muiˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo Saˍhteˇluˆ k'o ha lehˬ ha k'a caˇ bvuhˇ dawˬ bvuhˇ pyawˬ pyawˬ sha sha veuꞈ ve k'aˇ ve kaꞈ daꞈ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve teˇ g'aˇ veuꞈ ve, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo Laˍzaˍruˆ k'o chaꞈ chaꞈ chiˆ chiˆ naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve meuꞈ ve kaˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, a shaꞈ teꞈ htaˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ ve chaw chi awˬ ha lehˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ-e leh, a shaꞈ teꞈ htaˇ ha lehˬ pyawˬ shaˍ jaˇ ve chaw chi awˬ tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ-e ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o gaˬ kuiˬ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'o gaˬ-e kuiˬ awˬ ti lehˬ, nyiˇ kaˬ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ k'aw nyiˇ caˆ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. Teˇ caˆ awˬ hk'e Paˍlaˍtiˇsuˆ, Aˍbraˍhanˍ ve nyi ma peu hk'oˆ lo hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ caˆ teˇ caˆ awˬ hk'e miˬ naˆ hoꞈ haw jaˇ chiˆ jaˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui lehˬ, maˇ g'a suh sheˍ teꞈ a sheˍ Saˍhteˇluˆ hk'e le suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ-e venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve teˇ ceuˬ k'o lehˬ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ te maˇ g'a le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teꞈ sheˍ maˇ g'a suh sheˍ, a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ yanˇ cawˬ sheˍ. Chi teˇ hkui lehˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 2, ka naˉ 4 leh 6 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˇ ve chaw htaꞈ lehˬ G'uiˬsha suhˉ jeˬ tuˬ yoˬ ceˇ. Awˬ shiˍ maˇ nawꞈ ve suhˆ cehˬ htaꞈ htu baˬ leh G'uiˬsha tuˉ baˬ ve hk'a shuˍ, venˇbaˆ maˇ dawˇ hpfuhˇ ve chaw htaꞈ lehˬ G'uiˬsha tawˆ cheˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh daꞈ ve kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha maˇ luˬ maˇ sheˆ puiˉ ve co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Liꞈ hpu chi teˇ tawn awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15, ka naˉ ehˉ 7 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ maˇ loˍ ve chaw, hteˇ ve cawˇ ve chaw 99 g'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'a loꞈ e ve aꞈ kehˉ, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'a loꞈ e ve lehˬ, leuˉ leh ha lehˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ ceˇ. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, venˇbaˆ maˇ cawˬ cawehˬ te leh chaw daꞈ chaw hkiˇ chaw daꞈ teˇ hpaˍ 99 g'aˇ hk'a gaˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ g'a loꞈ e htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha maˇ ha lehˬ ceˇ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ g'a loꞈ e ve chi lehˬ, leuˉ leh G'uiˬsha mawˬ gaˇ jaˇ ve, G'uiˬsha dawˇ cawˇ jaˇ ve, G'uiˬsha ha lehˬ jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ, chaw teˇ g'aˇ ve co ha htaꞈ G'uiˬsha lehˬ awˬ hpfuhˇ teh jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 99 g'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo g'a loꞈ e htawˇ kaꞈ, venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ miˬ naˆ hoꞈ hk'aw lo g'a loꞈ e ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aw lo loꞈ la ve htaꞈ 99 g'aˇ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo loꞈ e ve aꞈ kehˉ ha lehˬ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 32 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'oˆ k'o, maˇ naˬ ve chaw chi naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ maˇ loˍ ceˇ. Naˬ chehˇ ve chaw ceh tiˉ naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ htaꞈ loˍ ve hk'a shuˍ ceˇ. Hteˇ ve cawˇ ve chaw htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ ngaˬ laˬ ve maˇ heˆ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 5, ka naˉ ehˉ 32 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, hteˇ ve cawˇ ve chaw htaꞈ kuˬ yuˬ tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Venˇbaˆ yaˇ teˇ g'aˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon yawˇ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ ve. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te taˍ ve chi, venˇbaˆ yaˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ gaˬ la tuˬ awˬ pon yawˇ paw la ve, yawˇ kanˉ te la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve haꞈ pehnˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'e venˇbaˆ teˇ g'aˇ htiꞈ ha lehˬ chehˇ ve le, venˇbaˆ teˇ g'aˇ htiꞈ te chehˇ ve, maˇ caˇ cawˇ ve kaꞈ cawˇ caˇ ve, maˇ te cawˇ ve kaꞈ te ve, maˇ k'ai cawˇ ve kaꞈ k'ai ve, maˇ nyi cawˇ ve kaꞈ nyi ve, maˇ k'oˆ cawˇ ve kaꞈ k'oˆ ve, maˇ heˍ cawˇ ve kaꞈ heˍ ve, G'uiˬsha maˇ mawˬ. G'uiˬsha maˇ shiˍ dawˇ ve, shu aˉ mawˬ ve awˬ, shu aˉ mawˬ kuiˬ awˬ te ve awˬ, shu teˇ g'aˇ neˉ a mawˬ, shu teˇ g'aˇ kaꞈ a shiˍ taˍ dawˇ k'o, faˉ taˍ ve hk'awˇ te ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Chiˇ mvuh ve liꞈ, 139 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. G'uiˬsha maˇ mawˬ kuiˬ awˬ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ca hpaw baꞈ tuˬ le ceˇ. G'uiˬsha lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ awˬ hawˉ miˬ naˆ hoꞈ hk'aw kaꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi tawˆ mvuhˇ nyi k'ehˬ, naˉ jaˇ ve naˆ tsuhˇ g'uiˬ hk'e tawˍ kaꞈ, teˇ kaˬ le le teˇ ti le le G'uiˬsha chehˇ taˍ ve ceˇ. G'uiˬsha maˇ chehˇ ve teˇ ti teˇ kaˬ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. G'uiˬsha chi teˇ kaˬ le le kaꞈ mawˬ taˍ ve, teˇ kaˬ le le kaꞈ chehˇ taˍ ve, ngaˬ hui ca vaꞈ leh ca hpawˇ faˉ leh ponˬ kuiˬ awˬ ti maˇ cawˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ taˍ ve, hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui shu maˇ mawˬ taˍ dawˇ leh ha lehˬ leh venˇbaˆ tiˉ te chehˇ tuˬ ve awˬ yanˇ maˇ heˆ le. Shu maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ mawˬ chehˇ ve, shu maˇ mawˬ kaꞈ G'uiˬsha lehˬ shiˍ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ awˬ pon, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 18 awˬ hk'aw lo, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ-oˬ ceˇ. Peuˬ leh daꞈ ve kanˉ htaꞈ tiˉ te chehˇ-oˆ ceˇ. Venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ k'oˆ leh teˇ chiˉ maˇ te te taˇ te chehˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ. peuˬ leh daꞈ ve kanˉ tiˉ te chehˇ ceˇ. Te gaˇ k'o te, maˇ te gaˇ k'o maˇ te maˇ heˆ. Daꞈ ve kanˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ teˇ nyi le le te chehˇ. Oˇ hk'e te k'o nawˬ maˇ g'a suhˍ. G'uiˬsha nawˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ, Yeˍsaˍkeˍlaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui 18 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi gaˬ la ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yaꞈ nyi chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, teˇ nyi le le daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te k'ai veuˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui yuˬ baˬ taˍ veuˬ. Ngaˬ hui haiˬ jaˇ ve maˇ daꞈ ve yaꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, daꞈ jaˇ leh cawˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la yuˬ veuˬ. Haiˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw te leh, haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha ve hk'aw lo G'uiˬsha ve nyi ma keu a peu G'uiˬsha ve k'aw jaw awˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la loˬ. G'uiˬsha awˬ paˇ lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la yoˬ tehꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ yanˇ htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, daꞈ ve kanˉ htaꞈ tiˉ teˇ geh coˇ caˇ leh te k'ai veuˬ tehꞈ yaꞈ nyi ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ geh henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˬ la ve teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ.